Jamais sans la grâce, une dévotion matinale qui vous connecte à la pensée de Dieu et vous donne la provision du ciel au quotidien. Bonjour chers amis, chers internautes, nouvelle journée, nouvelle provision, bienvenue dans cette dévotion du jour. Précieux Jésus, plus que notre tête, nous inclinons nos cœurs devant toi ce matin, nous faisons appel à ton esprit qui illumine nos pensées, nos cœurs, afin que nous puissions recevoir encore de toi ce matin pour la gloire de ton nom Jésus. Amen. Actes chapitre 3, le verset 2. Il y avait un homme boiteux de naissance qu'on portait et qu'on plaçait tous les jours à la porte du temple appelé la Belle pour qu'il demandât l'aumône à ceux qui entraient dans le temple. Et le verset 3, cet homme voyant Pierre et Jean qui allaient y entrer, leur demanda l'aumône. C'est dommage, mais c'est ce qu'il s'est fait. C'est ce qu'il a fait pendant des années. Nous ne savons pas trop quel âge il avait cet homme lorsqu'il avait rencontré Pierre et Jean, mais est-il qu'il était boiteux de naissance et à partir depuis combien de temps on l'amenait devant le temple, nous ne savons pas, mais ça fait quand même un bon moment puisqu'il a déjà cette habitude. Il a développé cette habitude, c'est devenu son style de vie quelque part. Mais ce matin, l'aspect que j'aimerais voir avec nous dans cette histoire, il est vraiment encourageant, vraiment encourageant. Et c'est de voir que lorsqu'on nous amène au temple, tant que nous-mêmes, nous ne sommes pas rentrés dans une relation avec le Seigneur, on peut se contenter de tellement de choses. La théologie nous enseigne des choses, les aînés nous ont dit des choses, nous lisons des livres, les expériences des autres, des uns des autres, et nous avons appris tellement de choses. Mais parfois, ce que nous avons appris peut mettre des limites dans nos vies. Et avec tout cela, ces expériences réunies, nous osons quelque part mettre Dieu dans une boîte. Et Dieu ne peut pas y rester. Il est plus que ça. Il est plus que ça. Donc, nous avons entendu des choses, comment Dieu fonctionne. Mais Dieu dit non, rentre dans le temple et tu verras que non, il y a plus que ça. Il y a plus que cela. Et pour étayer cette argumentation ce matin, j'aimerais vous parler d'une reine. Elle s'appelle, on l'appelle la reine de Séba. Cette reine avait entendu parler d'un roi, le roi Salomon, de sa sagesse, de comment il est fort puissant, comment il est sage, il est riche, et elle avait entendu des choses. Et cette reine n'a pas voulu rester à la porte. Tout comme toi et moi aujourd'hui, nous pouvons entendre au sujet de Dieu, mais cherchons à connaître Dieu. Ne restons pas aux informations que nous avons à son sujet, mais cherchons à le connaître. Oh, vous pouvez entendre des informations au sujet de quelqu'un. Ne vous arrêtez pas à ça. Rentrez dans la communion avec la personne, cherchez à connaître cette personne et ça fait toute la différence. Donc, c'est ainsi que la reine a décidé d'entreprendre un voyage. Et cette reine est partie. Dans 1 Roi chapitre 10, elle est partie. Elle est partie, déjà partie du verset 4, il est dit, et la reine de Séba, elle vit toute la sagesse de Salomon et la maison qu'il avait bâtie, et les mets de sa table et la demeure de ses serviteurs et les fonctions et les vêtements de ceux qui le servent et ses échansons et ses holocaustes qu'il offrait dans la maison de l'Éternel. Écoutez le verset 6. Hors d'elle-même, elle dit au roi, c'était donc vrai ce que j'ai appris dans mon pays au sujet de ta position et de ta sagesse. Je ne le croyais pas avant d'être venu et d'avoir vu de mes yeux. Écoutez bien la fin. Il dit, et voici, on ne m'en a pas dit la moitié. Tout ce qu'on m'avait raconté ne faisait même pas la moitié. Tu as plus de sagesse et de prospérité que la renommée ne me l'a fait connaître. Waouh! Waouh! C'est pourquoi je nous invite dans une communion personnelle ce matin avec Dieu. Je suis pasteur, nous prêchons. Mais vous savez quoi? Le culte du dimanche matin,
ça vous met juste sur les rails pour que vous puissiez développer vous-même une communion personnelle avec Dieu. Les dévotions ce matin, c'est pour vous stimuler quelque part. C'est pour vous mettre sur les rails, pour que vous ayez faim et soif de Dieu, pour que vous ayez ce désir de le chercher encore et encore. Ces dévotions ne peuvent pas se substituer à Dieu dans vos vies. Non. Et quand la reine va aller, va dire, waouh, la somme de tout ce qu'on m'a dit ne faisait même pas la moitié. N'est-ce pas ce que Job aussi dira à Dieu? Oh, mon oreille avait entendu parler de toi, mais j'ai traversé les choses. Je suis allé dans le sanctuaire, maintenant mon œil t'a vu. Et vous savez quoi? Ça c'est autre chose. Rendez-vous dans le sanctuaire. Que Dieu vous bénisse. Si vous avez aimé cette émission, parlez-en à vos amis. Parlez-leur du message de la grâce et de ce qu'il fait dans vos vies. Pour un sujet de prière, une question ou pour devenir partenaire, contactez-nous au 00229 94 75 80 20. Que Dieu vous bénisse et à la prochaine. En attendant, pensez avec Dieu.